Oke guys, ini kita lagi ngetes kettle listrik kelas. Saya isi airnya sampai penuh, kurang lebih 765 mili. Kita lihat berapa menit sampai switchnya off automatically. Kita lihat ya, ini udah 3 menit 58, hampir 4 menit. Apakah ini layak untuk disandingkan menjadi kettle listrik manual brew? Apakah harus pakai Bonavita? Kita lihat 4 menit 22, 23, 4,5 menit lewat. Terus waktu terus berjalan. Lima menit kurang 10 detik. Kita lihat masih lanjut, belum juga off. Masih 5 menit 13. Adek coba pegang ini deh. 5 menit. Ya, masih. Nanti saya ukur. Setelah ngecekrek, saya ukur berapa derajat suhunya, temperaturnya. Ya, 5 menit 39, 5 menit 41, hampir 6 menit. Wah, lama juga ya. Oke, asap sudah mulai mengepul dari atas lubang kettle. 6 menit. Waktu sudah 6 menit. Sebentar lagi kayaknya nih. Oke, ya 6 menit 11. Sekarang saya cek suhunya. Bentar ya. Sudah mendidih sekali itu. Lihat dari atas ya. Ya, ini suhunya kita lihat. Ininya deh. Ya. Ya. 70, 76 derajat, 81, 85. Kita lihat mentok di angka berapa. Sembilan puluh lima, 96,5, 97, tembus 98, oke, 98,2 maksimal temperatur. Oke, sekian review saya untuk kettle listrik kelas manual brew. Ya, terima kasih. Dadah.